ассалому алайкум мухлисони канали Мамуразия. Имрӯз якшанбе қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ Ҷиликӯл. Дар ин видео сиёмка кардем молҳои калону буқабҳои калон майда гӯсола ғуноҷино гулҳои ширдор қатъи телефон номерош. марҳамат видеоро то охирша тамошо кунед. агар шумо дар канали мо меҳмон бошем ба канали мо обуна шавед. баъд доим канали марам дастгирӣ кунед. нови канал Мамуразия лайф. подроин якта подписка, якта лайк, комментарий фаромӯш накунед. рафтем марам тамошо кунед. саркадем ай буқо моли якумон уна буқаи калони хароб барои бастан. нарша 11000 гуфтеста муомила дорад. бозорда оли чӣ накардааст. манамдай ака дар бозори Ҷиликӯл дута буқара савдо кадаста 24 кадия 24500 на дута буқаи алара када. чанд гуфт ҷои пулгириша 27 26 ҷои пулгириш гуфтеста мега соҳибуш. акара касе мешинаса лайк ҳар душа якҷоя 24 кадестиян 26 ҷои пулгириш гуфтестай соҳибаш. намоли навбатимон буқаи алаи калон хеле фарбе будааст. нарша 14000 гуфтестай муомила дора. бозор 12300 када 12300 надодааст. мана айқафошам бинай намоли навбати мо буқаи калон харобтар кал будааст. нарша 10000 гуфтестай муомила дора. бозорда 82-83 нарх када надодааст. намоли навбатимон буқаи карпат фарве будай хеле фарбе шудааст. нархша 14000 гуфтестай муомила дора. бозор 11000 ровна кадай надодааст. 11000 да надодааст. қа дастачна фарбе. мана моли навбатимон пачаи ёш харобтар барои бастан мешавад. 5.5 када истай ози 5.5 да савдо дора. ولی سودا پختگی نیست. خیلی قچه مالی نوبتی من بقای سیاه یالتراس کدسته. نرخشه 68 گفتسته معامله داره. بازار ای 58 تا 6000 نرخ کده. نمی بخره بخره برای کنجارتی سوزای خراب تیار شدگی ایوجه. خب مانا مولی نوبتی من غنوجینچای کارپات ایرا بینینه مولام مولجان ایدان برای مولکنی مولی فاسون نرخش 6000 گفتسته. بازار دا 51 نرخ کده است. سالی ارزون ای گفته 51 دا سودا پختگی نیست. مانا برای مولکناس سوزایی Пононинча оянда до қачай ёшмана нарша 4000 гуфтеста муомила дора. бозор 35 нарх кадай 35 да надодам мега. қачай майдаи харобак бу қанча чарам неч қилди бозор тизбира наиш 35 даст. бозор 31 нарх када. булари чи клепа шунча яи ҳар душа 88 бозор нарх кадаста. ҳар душа якҷоя. мана соҳибаш 88 ikkovini bir joyda narx qilyapti.
Xo'p, mana mo'li navbatiyman. Qay zard, kalontar, xarob, narxi 6000 guftesan, muomala dora, bozorda 48 narx kadar. 48 ta o'li noroziyay. Xo'p, mana mo'li navbatiyman, buqachay zard, narxi 5000 guftesan, muomala dora, 39 qildimi? Bozor to 39 kadagan. 20 mishkam 4000 bozor narx kadagan nadada است. Xo'p, mana buqay navbatiyman, buqay Gurksvet. Narxi 5000 guftesan, muomala dora, bozorda to 48 ta narx kadar nadada است. Arg'i egasini, mabjari egasini ko'zlaganlar ko'prakda. Bilsin olay. Qancha bu 6000 ga? Buqash. 6000 budas. Bozor qancha qildi buni? 5,5. 5,5. İşe bozor 5000 pursida. Qarodash sozildi nisbat va peshina. Madda buqachay Karpat. Har dusha yak joya 11500 gufteста muomala dora. Bozor nav daromadaga baram qo'yli bozor narx naqadas. Unaish parodash zo'r budayni. Har dusha yak joya 11500 bo muomala dora. Buna mo'li navbatiyman, Gunojini Karpat. Narxish 5500 bo savdo meshava bozorda 48 kada. 48 bozor kadaga. Yak sola shidaga. Yak sola guzashtagi budast. Na. Baroy gusola pursidagio 3300 guftesan muomala dora bozor to 2.5 narx kada to 2500 da. Gunojin примерно 6 moh 7 moh gunojincha. Gunojina ardisham yo buqa. Yatish buqa. Bitta gusola ish gunojimdas ish buqacha ardisham yaqin narx ha. Ardisham Sivise ne ala gunojimdas chand qad bozor edi? 3000 ham buqacharachi? 4000 guftena. 43 budast muomala dora bozor to 35 kadar buqachara. Gunojin chand aka? 35 guftesan. 35 muomala dora. Chand qad bozor? Bozor 3000 3000 bozor narx kadaga. Buna savdo shida, mana gusalacha gunojina. Gunojincha budast 2050 so'mda hozir xaridasiz mana. Xo'p, mana mo'li navbatiyman, Gunojincha gusalachay Karpat. Narxi 25 guftesta 22 hozir savdo doramega 22 da o'li savdo puxtagi nest. Na mo'li navbatiyman. 6.5 guftesta muomala dora bozor 5000 kadagan qicha to'qamnay ocha-bacha budas. Gusolash adelni fruxtaga 2200 da ira. Chand qad bozor? 5000 to 5.5 bozor narx kadagan. Chandim gusalashin? Yaqin gusalash buda, aka deyimishda bu qara haftagi nesa? Haftagi budas. Mo'li navbatiyman go'vi gusalador. Yaqin gusalash gunojina buqacha budas. Buqacha shirish chand qayakira? Shirish. Shirish hami 4.5 litr metar. Yak ruzda? Yak ruzda 4. Bir mahal. Ya vaqt 4.5 ha? 4.5 litr yak vaqt yak ruzda 8 litr 9 litr medudast. Shir narxi 4000 guftesan muomala dora. Bozor chand kada kayra? Bozor 11 ta 11 ta guftesan nadodasin. Savdo kadesta o'zi ha? 11 ta o'zi savdo kadesta buday mana. Na mo'li navbatiyman go'vi gusalador. Birinchi bolasi ha? Birinchi bolasi ho'kizcha. Suti qancha buni? Bir kunda Bir kunda 3 litr 4 litr suti bor. Yak ro'za 3 litr shir doshtas. 7000 guftesan muomala dora. Bozor qancha qildi?
6000 6000 бозор нархадагия озина 16 соли. خب من امولی نوبتیمون گوی گوساله‌دار سیم گوساله‌اش بوده کلان شیدگی با بقا رفتگی 5 ماه بغض بوده است شیر داره اوزی یا وقت 3 لیتر میشه شده است من نرخش 13000 با سودا میشوه چند کد بازار 10000 بازار نرخ کردگی گوساله‌اش خوناجین سیم بچه‌اش بوده است خب من مالی نوبتیمون 4 تا گوساله کدگی سر بغض گمان 3 لیتر شیر داره خودش توقع 7000 با سودا میشوه بازار قنچه قلده؟ 5500 بازار نرخ کردگی حدود 10 سالی من ای یک شخص نداشته است برایم ارزان‌تر تمام موزی میمونیم خب من ای گاب سیمکه کده بودیم نه بو میگیریم من اهلیش نشون بتیم کو اکایت اهلیش آتش کفوا اینه من واپشه مول نمیجم با واپشه نمیجم با اینه مول دا گارانتی دادسته اکا تلفن نمره گاب زن اکا 94 41 15 آدرس کجا آدرس جلالدین بالخی جلالدین بالخی کالخوزا بود من خریدارا باشه مرحمت جماعتی ازم